Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Sabaalenki programamız ilerleer. Bizim studiyamızda bu sabaa musaafirimiz Mihail Çeker adına kollecin studenti Nelli Kadın. Diil çoktan o katıldı bilimcilik konferenţiyasına, angısı geçti Komrat devlet universitetindä hem dä adalı universitetin 35-inci yıldönümünä. Nelli katıldı bu oluşa kendi aaraştırmalarınnan, angıları adandılar yazıcıya Pötr Çebotarä, onun yaşamak hem dä yaradıcı yoluna. Büün biz genç aaraştırıcıylan lafedecez, nesoy gagauz literaturasının zenginniklerini kendisinä deyni açtı, nesoy intervyuları sıra geldi yazmaa, bekim seslemää, ki bu materialı yazmaa. Nelli, bän selämneerim. Hayırlı sabaalar, Nelli. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buldum. Öncelikle birazcık annadasınız kendiniz için, neredän hem dä büünkü gündä neylän çalışêrsınız? Saa olun. Pek mutluyum, ani büün bulunêrım programanızda. Kendim bän Aydar küüyündän. Üürenerim Mihail Çeker adına kollecindä. Bitirdim Aydar okulunu. Kaçıncı kurstaysınız? Üçüncü kurstayım. Administrativ uurunda zanaatı ayırdınız. Bu zanaatı sevdiniz mi? Ölä oldu mu, ani geçtiniz ona üürenmää? Büünkü gündä bu zanaatı seversiniz? Büünkü gündä zanaatımı severim. O zaman okulumu bitirdiynän, gimnaziyamı, meraklandım bu işlän, onuştan da geldim kollecä. Nasıl büünkü gündä yaşamaa gider kollectä? İi. Bän savaşêrım taa üüsek göstermää kendi bilgilerimi, enilederim bilgilerimi gün-gündän. Kolledži başardıktan sora çoyu studentlär abituriyent olêrlar bizim Komrat devlet universitetimizdä. Bunun için bu iki kurumun arasında baalantıları biz yıllarca gözlederiz. Siz dä kolledžtän katıldınız bu bilim konferenţiyasına. Çünkü universitetimiz bu yıl kendi gözäl yıldönümünü nışannêêr. Material, angısını hazırladınız, nicä o adlanêr? Material, angısını bän hazırladım, bän adladım "Uslu lafın kuvedi gagauz literaturamızda. Pötr Çebotarın yaşamak yolu hem biografiyası". Bu temayı bän ayırdım, neçinki Pötr Çebotar kendisi Aydar küüyündän. Bän pek meraklandım, neçinki literaturayı da severim, avtorun da yazılarını severim. Var cümbüşlü dä materialları. Pötr Çebotar büünkü gündä çalışêr Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezindä, Mariya Maruneviç adına Kişinövda çalışêr. Oldu mu kolaylıınız yazarkan bu statyayı, onunnan canlı buluşasınız da intervyu yazasınız? Elbetki, biz canlı buluştuk, intervyu yazdık. Buna görä dä benim statyam yazıldı. Acaba ne üürendiniz bu yaradıcı adamdan? Ne enilik kendinizä deyni açtınız onun için? Elbetki, çok eni informaţiya bizä deyni verdi. Kendisi için, kendi yaşaması için, aylesi için, kendi incä zanaatı için. Sizin aaraştırmanız o nedän çeketti? Bän işittim, bana üüredicim gagauz dilindä, Çebanova Mariya Dmitrievna, bu proekt için, angısı geçti Komrat devlet universitetindä, annattı da teklif etti. Teklif etti, bän dä pay alayım. Onuştan bän meraklandım da biz başladık işlemää. Hepsi yazıcıların arasından neçin Petri Çebotarı seçtiniz? Sade ondan, ani seversiniz onun literatura yazmalarını mı, onun statyalarını mı, onun bilgiç adamı mı? Nedän onda durgundunuz? Herbir yazıcının arasında gagauz dilin literaturasında Pötr Çebotar için az informaţiya. Kendisi için az annadêr. Onuştan biz dedik, ani bölä bir statya yazalım, ani gelän evlat boylarına da olsun neredän bulmaa meraklı informaţiya. Sizin bu statyanın adı gözäl laflardan çekediler. Uslu lafın kuvedi. Kuvedi. Neredän çıktı bu söz? Bu söz başlêêr avtorun kendiliindän. Biz statyayı yazmaa deyni intervyu aldık. Onuştan avtor biraz kendisi için, kendi kaliteleri için annattı. Da Bu onun lafları, onun ţitatası. Annattının kendisi için? Biz annadık, ani o pek hesaplı, dooru kaliteleri var. İncä üzlü bir adam. Hem dä bir meraklı fakt, angısı için bän var nicä söleyim, o, ani o yazêr kısadan. O yazêr duygulu, kısadan, derin fikirli. Bu aaraştırmayı çekedäkän ilk adımnar nesoy yaptınız? İlk adımnar biz lääzımdı tanışalım avtorlan, alalım intervyu, sora informaţiyayı dooru düzelim. Statyada dooru onu erleştirelim. Bän görerim, sizin yapraklarınızda ölä sarı renklän çizili nesoysa ţitatalar mı, nesoy önemli sözlär mi? Var. Ne meraklı, buradan bizä okuyabileceniz şindi. Çünkü konferenţiyada kim dä sizi sesledi, çoyu meraklandılar. Hem dä oradan da insannarın sevdii material, sizin materialınızı, onnardan haber geldi, ani Naliyä lääzım mutlaka açıklamaa, hem dä onun statyasını da mutlaka lääzım seslemää. Biz dä bir-iki sıracık söz sesläzdik buradan. Bitkidä intervyu alarkana biz soruşu, angı auditoriya deyni avtor yazêr, hem sayêr mı o, ani onun büünkü gündä yazıları lääzımnı mı? Bizä söledi, ani o istämeer onda olsun büük auditoriya, ani sade olsun. O dedi, ani olsun az, ama annayıcı auditoriya, angısı bana hem literaturaya düşkün olacek. Bu sözü mü sevdiniz? Elbetki, bu söz gösterer bu adamın halizdän duygularını, ani o bütün ürektän incä zanaatını, literaturayı genişleder, gösterer insana türlü-türlü temaları, eni dünneleri, eni meraklı faktlar. Nelia, siz Petri Çebotarın angı yaratmalarından bişeylär tuttunuz aklınıza, bekim nesoy annatmaları, nesoy peetlär, ne aklınızda kaldı? Bir şiir, diil bir dä, ama birkaç şiirini var nicä söleyim, ani onnar halis kaldılar aklımda. Okuyacınız da? Birkaç ölä sıracık, bir dörtlük. Biz açan duuyêrız, dünneyä geleriz, ayırêrız kendimizä yol. Sora uz gideriz. Kim kerä sapêrız, saa taraf bizi çeker ya sol. Bu sıracıklar pek derin maanalı, büünkü gündä dä pek aktual. Neçinki herbir insan var nicä, açan ayırêr yol, var nicä sapsın ya diil o yola, ya yapsın yannışlık. Ama hiçbir zaman diil geç bu yannışlıkları doorutmaa. Da. Siz dä bölä düşünersiniz? Da. Bän dä bölä düşünerim. Bän bundan kayılım. Petri Çebotar, onu üürenäkän taa ne var nicä söläsiniz bu adam için? Ne kadar onun zengin literatura tarafı, ne kadar onun zengin sözü, hem dä büünkü gündä ne kadar önemli üürenicilerimizä, studentlarımıza, ki yaşarkan o anılmış bizim bilimci insannarımız, onnarlan göz-gözä buluşmaa, onnarlan lafetmää. Üürenärkän informaţiyayı Pötr Çebotar için, elbetki, çok meraklı fakt onun için üürendim. Bu, o adam biler pek ii gagauz da türk dilini. Onuştan çalışêr üüsek uurda Türkiyedä dä, Gagauziyamızda da, bütün Moldovamızda da. Gagauz hem türk dilini bileräk, gid dä Kişinövda çalışêr, Turţiyada çalışêr. Bu verer ona çok kolaylık. O bir örnek gibi. Ani hiçbir zaman diil lääzım durgunmaa bir erdä. Hep lääzım gitmää ileri, büültmää kendi uurunu. Da, büültmää kendi uurunu. Meraklandım da, ani çok annattı aylesi için, onun bir örnää gibi yaşamasında oldu Tanas dädusu, angısı türlü-türlü fıkraları, annatmaları ona annatmış. Bundan temelli gagauz dilinä, gagauz literaturasına sevgisini koymuş. Olmalı, dädusundan da çekeler bölä şakalı kimi annatmalar. Dädusundan, Tanas dädusundan hem bir sevgili personajı var, Nastradin. Bundan da onun annatmalarında var nicä görmää Nastradinin istoriyalarını, ama nicä o insan kalitelerini, prost taraflarını, ii taraflarını açıklêêr. Neli, sizin bakışınıza görä, Petri Çebotarin ne soy zenginnik yaradıcılıı girdi gagauz literaturasına? Nelär o yazdı? O yazdı, onda yok o kadar çok annatma, ama onnar hepsi, nicä bän dedim, derin maanalı, derin fikirli, meraklı, belli, ani adam bütün ürektän yazêr onnarı. Temalar pek diişik, yaşamaktan alınma. Ne soy temaları, deyecez, kaldırêr Petri Çebotar kendi yaradıcılıında? Sevda temasını, ana-boba temalarını, ana taraf temasını, insanın kaliteleri için, kendi duyguları için, belki. Bu takım oluşlara, nicä konferenţiya, angısı universitettä geçti, öncä vardır mı katıldınız, bekim başka bir erlerdä geçtiydi, ne demek, üürenärkän kollectä? Vardır, bän katıldıydım esse yazmasına. Türkiye universitetindän, orada da kabul ettiydim, ikinci eri aldıydım. Bu işi severim, meraklanêrım. Auditoriya, bölä büük auditoriya, nicä universitettaydı, seftä mi çıktınız? Seftä. Dalgalanma, korku vardı mı? Elbetki, ilk sıra bölä erä düşärkän olêr bir dalgalanmak duygusu. Ama açan başlêêrsın, artık olêr, uslanêrsın biraz. Aha. Ondan sora ne siz sözlär kendi tarafınıza statya için işittiniz mi? Bir kerä gözletmäk biz işledik bu statyaylan, gözlettik, nesä iini koyduk, baaladık türlü temalarlan. Ne soy duygular içinizdä kaldılar konferenţiyada pay almaktan sora? Hoduluk duygusu oldu. Neçinki bölä uurda ilk serä bän pay aldım. İleri dooru düşünersiniz mi ilerletmää, deyecez, bu uurda aaraştırmaklar olsun, başka predmetlerdä kimi proektlär olasılar, çünkü ilk adımnar artık var. Sanêrım, ani pay alacam, olarsa bölä bir kolaylık. Kolaylık, meraklık. Aha. Aaraştırmakları sevdiniz mi? Aaraştırmakları sevdim, ama bu iş zor hem sorumnu. Onuştan ona lääzım büük sorumnan yaklaşmaa. Da, yaklaşmaa, danışmaa. Cuvapçılık ta büük isteniler. Ama açan var yanınızda yardımcı üüredicileriniz, birazcık ta bir taraftan bir bakış var, kana bir korrekţiya olduunnan, ozaman taa umutlu alem duyasınız kendinizi. Taa umutlu, da. Gözäl proektiniz, gözäl temayı kaldırmışınız, ii ki buluşmuşsunuz gagauz yazıcımızlan, bilimcimizlän, angısınnan oldu kolayınız göz-gözä buluşasınız, oturasınız, lafedäsiniz, da taa yakın onun yaradıcılıına olasınız. Kutlêêrım sizi gözäl bir işlän. Umut ederim, ani bu diil ilk aaraştırmak, ilerisi dä olacek, çünkü ilk adım en zor, en dalgalı, en cuvaplı, ama öteyä dooru birazcık taa ilin olêr. Büünkü gündä deyecez, studentlär, üürenicilär, bizim gençlerimiz, bekim onnar da nesä aaraştırmaklar isteerlär, bekim onnar da nesä oluşlara katılmaa isteerlär. Ama bir korkular var, bekim nesä tutêr onnarı kilittä kendi içindä, ne onnara var ne söläsiniz? Pek önemli, ani korkmasınnar. Neçinki ilk adımnarı, elbetki, zor yapmaa. Ama var kana bölä kolaylık, onu diil lääzım kolvermää. Neçinki bu bir adım taa üüsek uura kalkmaa. Hem dä diil lääzım korkmaa yapmaa yannışlık. Neçinki onnarı herzaman var nicä doorutmaa. Doorutmaa. Petri Çebotarın laflarını iicä tutmuşsunuz aklınızda. Yolunuz herzaman açık olsun. Nesoy proektlerä dä katılmasınız. Kolay gelsin işinizdä. Zenginnedin kendi aaraştırmak kalitelerinizi, becermeklerinizi da kolay gelsin işinizdä. Saa olun. Saa olasınız, Nelli. Saa olasınız gözäl, meraklı bir konuşmak için, hem faydalı, hem dä meraklı. Halizdän dä açan gençlerimiz katılêrlar kendi gagauz halkın, kendi halkın kulturasının ilerletmesinä deyni, onu yaradıcılık, istoriya tarafından, şindiki büünkü gündä zamandaş vakıtta aaraştırmaklar için bu gerçektän bir büük hoduluk getirer bizim üreklerimizä, çünkü gençlerimiz meraklanêrlar, gençlerimiz kendi halkın istoriyasını, zamandaşını, kulturasını yaşadêrlar kendi çalışmalarınnan. Sizä gözäl bir gün dileriz, Nelli. Nelli Kadın, Mihail Çakir adına kollecin üürenicisi, studenti, üçüncü kurstan administrativ uurunda zanaatında üürener. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Nelli katıldı Komrat devlet universitetindä geçirilen konferenţiya, angısı adandı kurumun 35-inci yıldönümünä. Programamız ilerleer, musaafirimizi geçeriz, siz dä kalın bizimnän.